Pahari samandiai ungkup ije kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, Shalom. Selamat hasondau tuntang malalus pumpong sombayang hong huma andau toh dengan keluarga. Minggu je 9 September 2020, sombayang itah katika toh mahapan aturan sombayang andau Minggu hong basa Dayak Ngaju. Minggu andau toh itah mamingat andau Sakola Teologi GKE kilau ije inukas hong Almanak Nas GKE. Aloh wayah kilau toh, itah masih inenga katika uka malalus sombayang akan Tuhan, haya-hayak dengan keluarga hong huma. Akan ungkup GKE Langkai, parapah ije inenga tau inyarah akan Bendahara Jemaat GKE Langkai, tau kea namean melai rekening Majelis Jemaat GKE Langkai hong Bank Kalteng, je aton tasurat hong warta jemaat, atau tau nampayah hong layar video toh. Amon ungkup jadi malalus transfer, dohop tau mansanan akan Bendahara Jemaat GKE Langkai akan catatan pembukuan. Pahari samandiai ungkup ije kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, itah manampara sombayang itah ungkup irawei mendeng, itah manara aran Hatalla mahapan Nyanyian Ungkup nomor 212 ayat 1 tuntang 2. O Yesus, Aku Toh Manyembah. Huang aran Bapa, Anak, tuntang Roh Barasih, keleh asi akan keton tuntang kasanang bara Hatalla Bapa itah, tuntang bara Tuhan Yesus Kristus. Amen. Ungkup mondok haluli. Pahari samandiai ungkup ije kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, haluli tinai itah manara Hatalla bara Nyanyian Ungkup nomor 110, bait 1 dan bait 2. Hai hanjak-hanjak itah toh. Keleh itah mamparandah arep itah intu taharep Hatalla Pangkahai Tuhan, tuntang mangaku kare dosan itah. Keleh itah balakudoa. O Hatalla ije pamasi tuntang panyanyang, ikei mangaku intu taharep Aim ije barasih, Hatalla ije jaton tikas kuasa, hong Tuhan ikei Yesus Kristus. Ikei toh jari badosa dengan Tuhan awi tirok, atei, kotak tuntang gawin ikei. Dosan ikei te tangkalau kahai. Pasi ikei, o Hatalla, ampun ikei je badosa toh, tuntang gagalan ikei akan pambelom ije katatahi. Hong manaharep COVID-19 toh, ikei mangkeme ikei toto balemo. Haga ikei, o Hatalla, keleh auh nyanyi tara je iumba ikei akam lakudoa tuntang auh Ayum ije barasih manjadi berkat akan pambelom ikei. Huang aran Tuhan Yesus ikei balaku. Amin. Auh barasih je manjadi galang akan pumpong sombayang itah katika toh, huang andau Minggu 9 September 2020, jete manumon tukas Almanak Nas GKE, jete aton tarasurat melai Janji ije Taheta, Evangelion Matius bagi 16, ayat 15 sampai ayat 20, dengan takolok surat Kuasan Ungkup. Ije inggalang dengan subtema akan bulan September iete Manjadi Teladan huang Tanggung Jawab. Helo bara itah mambasa tuntang mangumang auh barasih toh, keleh itah haya-hayak mamparandah arep itah, itah handak balakudoa. Itah balakudoa. Ikei mambuat tara tuntang tarima kasih akam, o Apang hong sorga, Hatalla ije pamasi panyayang, dia malihi kare oloh Aie huang Tuhan Yesus Kristus. Ikei manara mahormat aram ije barasih. Dan kea katika toh ikei mamparandah arep ikei, balaku asim te uka manganggolo ikei hajamban auh Ayum je barasih, ije toh akan imbasa tuntang ingumang ikei haya-hayak dengan kare ungkup Aim hong kueh eka. Jadian ikei manjadi ungkup Aim ije pintar tuntang harati mangatawan kare kahandak Aim, tuntang impaabas malalus jete hong pambelom ikei toh. Huang aran Tuhan Yesus Kristus awi pandohop Roh ije barasih, ikei manyarah, ikei balaku, ikei manarima kasih. Amen. Evangelion Matius bagi 16 ayat 15 sampai ayat ije 20 dengan takolok surat Kuasan Ungkup. Tapi amon paharim sala dengam, lius puji ie keton due kabuat bewei. Amon ie tarima auhm, te ikau jari buntong paharim. Tapi amon ie jaton tarima auhm, duan hindai ije due biti dengam, uka kare perkara putus intu nyaman due telo oloh saksi. Maka amon ie jaton tarima auh ewen te, sanan te akan salepah ungkup tinai. Jaka ie jaton kea manumon salepah ungkup, te itong ie kilau oloh kapir tuntang oloh pabean. Toto, Aku hamauh dengan keton, ije imasong keton hunjun petak, jete imasong kea hong sorga. Tinai ije iliwus keton hunjun petak, jete iliwus kea huang sorga. Tinai koangku dengan keton, jaka due biti keton pakat hunjun petak tagal bararangai ampin taloh ije handak ilaku, maka taloh te kareh manjadi akae awi Apangku ije hong sorga. Karana eka due telo biti hapumpong huang arangku, hete Aku hinje ewen te. Ungkup samandiai ije inyinta tuntang imberkat huang aran Tuhan Yesus Kristus. Tabe huang aran Tuhan Yesus Kristus, Salom akan itah samandiai. Nah, ungkup samandiai je eka kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, huang katika toh, are kea oloh je dia lalap hias nahuang mampingat kare paharie, aloh kare paharie te sala. Mbuhen bukue, awi ampie hong jaman toh, kinjap kea pangalaman, oloh je ningak aloh ie sala te, kanate kea justru je maningak te je sala. Ije manjadi karidu. Balalu ije sala atau oloh je perlu iningak mangat tau ngambuah, mangat tau bahalap, dia makemeh sala. Awi te, are oloh ije dia lalap hias maningak nau. Tuntang kea, kinjap kea oloh hamauh, "Ela ikau omba urusan ikei, jetoh urusanku pribadi, urus ih urusan ayum." Nah, ungkup samandiai je eka kasintan Tuhan, itah selaku oloh Kristen toh tege tanggung jawab itah. Jadi tanggung jawab huang ungkup Tuhan te dia baya sakadar awi pendeta atau awi kare bakas ungkup, penatua, diakon. Tapi uras itah selaku ungkup Tuhan te tege tanggung jawab itah. Tanggung jawab narai? Iete, amon tege ije sala, tege ije dia buah, jete perlu ingambuah, perlu impahalap. Mangat pambelom ungkup te, itah belom hasaroroi dengan kahandak Hatalla. Nah, kalote kea huang ungkup Tuhan. Awi te huang kemajelisan, huang gereja, tege istilah, tege majelis pertimbangan, tege penasehat, jete tege guna jete uka nara-ara manjaga, maharagapan, mambangun ungkup. Mangat ie belom sinde tinai hasaroroi dengan kahandak Hatalla. Nah, ungkup samandiai je eka kasintan Tuhan itah Yesus Kristus. Amon tege taloh je sala, atau oloh je sala, awi jaton ti itah olon toh je sempurna. Kinjap tau sala. Awi te wajar amon ije sala atau kurang buah te, jete impingat. Mangat tau belom bujur buah manumon kahandak Hatalla. Amon itah dia mampingat taloh je sala, rimae te ije mambatang. Hindai tulus arti sinta je jaton huang itah. Awi sinta te dia baya sakadar soal halaku hatenga. Tapi kea ie dia nahuang amon tege taloh ije dia bujur, taloh je sala te ie dia benyem. Nah, jete arti sinta te. Jadi amon itah mambenyem taloh je sala, sama rimae bahwa itah majok kare kulan itah te huang kapapa, huang dosa. Awi itah mangatawan narai je sala, tapi itah dia mansuman taloh ije sala. Memang ungkup samandiai je eka kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, dia genep biti oloh tau manarima aloh kare niat ije bahalap te ilalus, antah jete kare tingak ajar, atau tege kare auh, atau narai bewei ije sakira akan ingambuah, akan impahalap, amon tege taloh je sala uka bujur, uka taloh je kalok nah mangat ie buah, dia uras oloh te manarima dengan bahalap. Tapi sinde tinai, akan itah selaku ungkup Tuhan, jete kea manjadi tanggung jawab itah. Ela manalua taloh je sala. Amon jete sala. Amon itah mambenyem taloh je sala, maka itah kea omba, rimae omba huang kasalan. Awi itah dia omba mangambuah taloh ije sala. Jadi, jete tanggung jawab itah selaku oloh Kristen. Ela manalua taloh je sala. Ela mambenyem amon jete taloh sala. Mangat dengan kalote ungkup itah tau manjadi ungkup ije bujur, ungkup ije imberkat, ungkup ije belom huang karasih tuntang kahalap manumon tirok ain Hatalla. Jete perkara ije mambatang huang soal teladan tuntang kea tanggung jawab. Nah, perkara ije kadue, ungkup samandiai je eka kasintan Tuhan, nah, soal mampingat oloh toh. Aku mado mampingat oloh, eweh bewei itah mahi amon tege kabakas. Dia mangat-mangat itah je manarima tingak. Aloh oloh te sala, aloh itah sala, amon oloh maningak itah dia bujur buah, bahali secara kaolon itah tau manarima. Awi te cara maningak toh je kanampi, amon jete taloh sala. Awi te bahalap toto narai je jari iatoh huang Surat Barasih toh. Kalote jadi insuman akan itah ampin tutur paretei, ampin kabuah kapatut pambelom huang ungkup. Ayat 15, "Tapi amon paharim sala dengam, lius puji ie, keton due kabuat," atau istilah oloh ampat mata. Ela mampingat, ela maningak ie marak luare tau ie mahamen. Nah, jete. Limbah te tinai, amon ie badungil dia manarima auhm te, berarti ikau jadi empas. Awi ikau jadi malalus tanggung jawab selaku oloh Kristen. Tapi amon ie jaton tarima auhm, duan hindai ije due biti dengam, uka kare perkara putus intu nyaman due telo oloh saksi. Jadi tege ije manyaksi bahwa ikau jadi mampingat, jadi mansumae akae te. Amon ie tatap kea dia manarima auhm te, nah, jete tasarah ie, tanggung jawab aie. Tapi huang Surat Barasih toh mansuman akan itah bahwa itah tetege kuasa. Inenga awi pangkahai Tuhan kuasa narai, narai koae. Toto Aku hamauh dengan keton, ayat 18, "Ije imasong keton hunjun petak, jete imasong kea hong sorga. Tinai ije lalus keton hunjun petak, jete ilalus kea huang sorga." Rimae, amon itah manyewut oloh te awi lalau kabantus bahwa oloh toh dianggap kilau oloh kapir, kilau oloh pabean, nah, kalote kea je berlaku dengan oloh te. Amon itah manyewut bahwa oloh toh, ije buah toh, pambelom ah imberkat, maka kea ie manjadi oloh ije imberkat huang sorga. Jadi ngenam kahain auh kuasa te inenga pangkahai Tuhan akan itah. Awi te ingguna kuasa te manumon kapatute. Tapi kuasa ela kuasa je akan nara-ara akan itah pribadi, tapi kuasa ije mahalau itah te tege tanggung jawab ije ilalus itah, uka sinde tinai maharagapan katoh samandiai toh uka belom bujur buah manumon kapatute. Ungkup samandiai je ika kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, narai bewei alasae bahwa memang perlu itah, amon tege taloh je sala te, ela mambenyem. Awi amon tau mambenyem, berarti itah te hindai tulus sinta hong itah. Rimae awi itah manalua taloh je sala. Ije kadue, amon mampingat oloh tege je sala, cara maningak toh je bujur buah. Jadi amon iningak bujur buah insuman dengan nara-ara cara sinta, aku madoh tau ih oloh manarima. Kilau kea Nabi Natan mampingat Daud. Kalote ampin sonto kahalape. Sampai akhir kea Daud sadar bahwa ie toh oloh je papa tuntang badosa. Nah, awi te ungkup samandiai je ika kasintan Tuhan, keleh itah belom manjadi oloh baris ain Hatalla, dia baya belom akan arep itah kabuat. Soal sinta te dia soal baya sakadar halako hatenga, tapi kea tege bagian itah. Jete perlu mampingat amon tege taloh je sala atawa maningak narai taloh je sala. Limbah te tinai, manjadi oloh Kristen maningak hatoh je kanampi cara, dengan cara sinta. Ela je balait. Awi pambelom itah selaku ungkup Tuhan, ije hukum sinta te je berlaku akan itah. Jete harus jelas, harus manjadi nyata hong pambelom itah, dia baya auh itah. Kanampi katika itah manaharep masalah, katika tege taloh je ingambuah, katika tege taloh ije dia pas, entah jete dengan oloh beken atau itah belom dengan sama ungkup. Kea huang kare pambelom huang rumah tangga, dengan kare anak jarian atau dengan oloh bakas, dengan tundah kola, dengan ungkup Tuhan secara umum. Nah, jete pelajaran ije barega toto bara auh nas toh, bahwa itah belom manjadi sonto atau teladan huang tanggung jawab. Keleh manjadi ungkup ije malalus kare tanggung jawab manumon kapatute. Kea ije paling mambatang manumon nas toh, jete amon tege taloh je sala, perlu impingat, uka ingambuah, tapi mampingat sinde tinai dengan cara sinta. Tuhan mampahayak tuntang mamberkat itah samandiai. Salom. Itah haya-hayak handak balakudoa. Tarima kasih akam, o Apang, tagal katika ije barega toh, ikei dengan kare ungkup Ayum hong kueh eka tau manara mahormat aram, pumpong sombayang, kea bajar bara kare auh Aim je barasih. Hampayak mberkat ikei samandiai, kare ungkup Aim, paabas ikei uka tau belom akam. Tenga akan ikei harajur kapintar tuntang kaharati te, uka katika ikei manaharep ampin kare kajake, kaharap kapercayan ikei tikas dengam. Dan ikei tau malalus kare toh samandiai manumon kapatut, uka manjadi ungkup Ayum ije taat dengan kare aturan, ije mimbit akan kahalap, uka dengan jete manjadi berkat, baik jete akan ikei, akan ungkup Aim, kea akan masyarakat ije aton hong sekeliling ikei. Hampayak mberkatmu ungkup Ayum Gereja Maranatha toh, kare panggawi ungkup Ayum, kare bakas ungkup, panatua, diakon, uka kare gawi ije ilalus te manjadi berkat kea. Hampayak tuntang berkat gawin ikei toh hong pelayanan toh. Hampayak tuntang berkatmu kare ungkup Ayum hong kueh eka. Ikau mangatawan ampin kare keadaan ikei mije-mije, kare taloh ije naharep ikei huang kare rumah tangga, hong kare gawin ikei, hong kare usaha, huang sakola, atau narai bewei hong pambelom toh. Yoh ikei balaku, Tuhan, Ikau manyakatik ikei harajur. Ikau mambuka kare baun tunggang berkat akan ikei. Aloh hong wayah kajake toh ikei mahin tau belom tuntang manarima berkat ije bara Tuhan. Yoh Apang hong sorga, ikei manyarah ampin kare usaha, kare gawin ikei. Aloh hong wayah kare kajake toh tau ikei malaluse, dan jete toto-toto akan baguna huang kare keperluan ikei sasining andau, labih-labih kea baguna akan pambelom hambaruan ikei huang kaharap kapercaya omba Tuhan, manempo Tuhan. Ikei manyarah ampin kare keadaan ikei toh, uka ikei harajur aton huang asim. Akan kare ungkup Ayum ewen je huang kajake, manaharep kare kahaban kapehe, manaharep ampin kare kahetang. Tuhan bewei je mampaabas tuntang manenga ampong akan ewen. Mamberkat kare gawi barasih ije ilalus, uka jete kea baguna akan pambelom toh. Tarima kasih, o Apang hong sorga, huang katika toh kea ikei balaku asim uka akan ewen ije sakola, baik jete bara anak korik, tuntang kea akan ewen ije sakola hong perguruan tinggi. Tuhan, Ikau mampahayak mamberkat ewen, dan secara khusus kea akan sakola teologi GKE. Tuhan bewei omba bagawi, mandohop uka narai bewei je manjadi rencana je bahalap te akan pelayanan hong rian andau, toto-toto manjadi berkat akan are oloh. Ampun kasalan tuntang dosan ikei. Huang Ikau bewei ikei manyarah, ikei balaku, ikei manarima kasih. Iyoh hong aram je barasih, hong aran Tuhan Yesus. Apang ikei ije hong sorga, aram buah imparasih. Keleh karajam dumah, kahandakm akan manjadi hunjun petak kilau hong sorga. Tenga taloh kinan ikei ombet akan andau toh. Tuntang ampun kare kasalan ikei, kilau ikei kea jari mampun oloh je sala dengan ikei. Ela namean ikei hong tingkes, tapi liwus ikei bara je papa. Karena Aim aton karajaan tuntang kuasa tuntang kahai palus katatahie. Amen. Pahari samandiai ungkup ije kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, toh aton katika uka itah manyarah parapah akan Tuhan. Auh nas akan manyarah parapah, iete bara 2 Korintus 9 ayat 7. Tapi keleh genep biti tumon puna katukas atei, ela dengan kanyasal, ela basa ie ihajajuan. Karana oloh ije rajin manenga ingilak Hatalla. Itah balakudoa. Apang ikei ije huang sorga, tarima parapah je akan inenga ikei andau toh, tuntang ikei manyarah akan Tuhan arep ikei, sahapus pambelom tuntang gawin ikei, manjadi parapah ije belom akan Tuhan. Ikei manyarah ije inarima ikei bara Tuhan, huang aran Tuhan Yesus, Panewus ikei, ikei manyarah lakudoan ikei. Amen. Sambil itah manyarah parapah itah, itah manara Hatalla bara Nyanyian Ungkup nomor 218B, ayat 1 tuntang 2. Yesus, Aku Toh Manyarah. Ungkup irawei mendeng, ungkup samandiai buah huang kahinje kapercaya dengan oloh Kristen hong kare katika tuntang kare eka. Itah haya-hayak mangaku kapercayan itah oloh Kristen hapan atei tuntang nyame kalotoh. Aku percaya huang Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa, ije jari manjapa langit tuntang petak. Aku percaya huang Yesus Kristus, Anak Hatalla ije tunggal, Tuhan itah, ije jari inakan Maria bujang salia awi kuasan Roh Barasih, jari ingapehe jaman Pontius Pilatus, ilantak intu kai sampalaki, matei, ingubur, mohon akan eka kare liau. Andau telo jari misik tinai bara marak oloh matei, mandai akan sorga, mondok hila gantaun Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa. Bara hete Ie kareh haluli uka mariksa tuntang mamaleh oloh belom, oloh matei tumon gawie. Aku percaya huang Roh Barasih. Aku percaya aton ije jalahan ain Kristus ije barasih, iete kare ungkup oloh barasih ije hanjean roh. Aku percaya ampun dosa, kamisik bereng oloh matei, tuntang pambelom ije katatahie. Ungkup samandiai, keleh tarima tuh berkat Tuhan. Keleh Tuhan mamberkat ikau tuntang mangalindong ikau. Keleh Tuhan manyangkowong bau tambuan ikau tuntang masi ikau. Keleh Tuhan manggatang bau hunjun ikau hayak manenga kasanang akam. Ungkup samandiai, selamat andau Minggu. Keleh harajur belom huang kaharap tuntang kapercaya ije dehen huang Tuhan Yesus Kristus. Itah malalus kare gawin itah manumon kapatut itah, dan itah harus percaya Tuhan dia manalua itah, tapi harajur mamberkat itah. Salom.